Ирацәоуп Сергеи иусқәа ҳажәлар адгьыл аҿы еиқәхарц, еизеиӷьаҳшьоит гәыцқьарыла ашәышықәса деиҳахарц. 70 шықәса раԥхьа диит арԥыск. Издыруадаз уи аамҭазы иаԥхьаҟа шаҟа дуаҩ духоз, насгьы аԥсуа жәлари абаза жәлари рахьтә рыцҳа ҳәа хьӡыс изырҳәараны ишыҟаз. Аҵарауаҩ ииубилеи азгәаҭара заа иаҳәамызт, ус иазнеит ари ахҭыс иҩызцәа. Я вчера узнал, что сегодня тоже у нас рабочий день, но другого порядка. Мы приехали, как обычно, ежегодно вот с Зауром Меремголовым провести финальный и отбор на финал мероприятий, которые ежегодно проводим в рамках фестиваля языка абаза общего. Там и абхазские мероприятия, и чисто абазинские. Когда такие мероприятия, иногда даже и эти мероприятия мне нужны для того, чтобы иметь возможность или повод пригласить людей, приехать самому, побыть. Ну, пару дней хотя бы увиделись и спокойно. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы еизеит Сергеи Умар-иԥа Пазов иҩызцәеи иҭынхацәеи. Ажәа ҟәандақәа рацәаны изҳәан, иргәаладыршәон ииасхьоу аамҭақәа. Убас Лилиа Ҳагба реибадырратәы еиҭалҳәеит. Илҳәеит шаҟа цхыраара лиҭаз аибашьраан Черкесскынтә хатә гәаԥхарала еибашьуаз арԥарцәа ирызкны ашәҟәқәа рзы аматериал анеизылгоз. Абарҭ ацәаҳәақәа сзиҩит. Аԥсны амш баргәқәа рҵыхәа ҿҿараат, амшын аԥшыхь ԥшӡеи амара анурқәеи аԥсуа игәы рынцәаразаат. Сергеи, сеишьа иеиԥш бзиа избауа сныбџьахә бзиаӡа, унҵыра урахааит, шәареи ҳареи лассы ицхираԥшҭа ҳабабауа ҳазшаз Аллаҳ заман бзиа ҳзирауааит. Аҵарадырратә усуразы ауниверситет апроректор Џьулиета Адлеиба ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа ихьӡала даԥхьеит адныҳәаларатә шәҟәы, иара убас аиубилиар ианашьан аҳамҭақәа. Иахьа ишәсырбоит шәа ишәымбац енциклопедиатә словар, 18 шықәсазы иҭыҵыз, иахьӡуп «Выдающиеся деятели науки и культуры современной России». Абра дҷаԥшьӡа ҳашьа, дԥашәӡа, иахьа асловартә исхасыз еиԥш, ани седой красавец дааимазар дааиналеит. Абри жәбоит. Апрезидиум шықәсқәак раԥхьа иаӡбеит, дагьалнахит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа ҳаҭыр зқәу алахәылас. Иахьа ииубилеи аназгәаҳәо аамҭазы Аԥсуа Академиа алахәылаҩцәа зегь рыхьӡала, гәык-ԥсыкала, насгьы ҳаҭыр дула иудаҳныҳәалоит. Иҵегь шьарда аамҭа, шықәсы рацәала аҭҵаарадырра уазааԥсартә агәамчи алшареи Аллаҳ иуаҭәеишьаат. Хақәгәырӷьареи гәеизҳареи угымзаат, акыр иаҳзыԥсоу ҳашьа. Сергеи Пазов Аԥсни Нхыҵ Кавкази Урыстәылеи еицырдыруа ҵарауаҩуп. Иусумҭақәа рыҟны ибзианы иаарԥшуп аԥсуааи абазақәеи адыгақәеи рфразеологиа аҟны иаарԥшу ахшыҩзҵарақәа ахьынӡеиқәшәо. Иахьа инарҭбааны аус адуулоит абаза бызшәа асинтаксис. Изгәасҭарц сҭахуп, иара убас унапы иҵазхьоу астудентцәеи ашкол иҭоу ахәыҷқәеи рзы арҵага шәҟәқәа рацәаны. Иааидкыланы авторс урымоуп 150 инреиҳаны анаукатә усумҭақәеи, арҵагатә шәҟәқәеи, аметодикатә усумҭақәеи уҳәа жәпакы. Абарҭ уџьабаа зегьы азгәаҭаны, изныкымкәа Урыстәыла аҵара аминистрра кырынтә аҳаҭыр хьыӡқәа ухырҵахьеит. Иуанаршьахьеит Ҟарачы-Шьерқьестәи Ареспублика анаука зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ. Аусмҩаԥгатә рхаладырхәит иара убасгьы афилологиатә факультет астудентцәа, идырҳәеит аԥхьарца, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иара убасгьы аԥсышәала, абаза бызшәала ашәақәа нарыгӡеит. Иҭынчуп, ихақәиҭуп ари адгьыл, иҳанашьаз Анцәа иԥшьоу аҭыԥ. Иссируп, зегь иреиӷьуп са сыԥсадгьыл, ахаангьы умазааит насыԥ. Иаҿҟьааит сызку ари асаӡеи, сыбзазеит анасыԥ саԥшуа. Ари аиубилеи амҩаԥгаразы ҳәарада ҭабуп ҳәа раҳәатәуп Баҭал Ҳагәышьи Ахреи Анқәаби. Сергеи Пазов аҽазныкгьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аусмҩаԥгатә еиҿызкааз, иара убас иалахәыз зегьы. Ирена Багаҭалиа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.